Hello everyone. Today I want to show you how to make pickled mustard greens. ជំរាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំចង់បង្ហាញរបៀបធ្វើស្ពៃជ្រក់ You will need 4 pounds of mustard greens that are bright green with large stems. បងប្អូនរើសស្ពៃ4ផោនរើសលឹកស្រស់គុំធំ Begin by cutting off the stems. Use a scissor to trim off yellowing and brown leaves. កាត់គល់ចេញបន្ទាប់ពីនឹងយកកន្ត្រៃកាត់ស្លឹកលឿងស្លឹកចាស់ចោលឲ្យអស់ Cut it in half. Cut it long or short to your desired length. កាត់ជាពីរកាត់វែងឬខ្លីតាមបងប្អូនចំណូល Start filling the bowl with cold water. ចាប់ដើមដាក់ទឹកត្រជាក់ឲ្យពេញក្រធន់ Let it soak for 35 minutes before washing. ត្រាំស្ពៃ35នាទីមុនយកទៅលាង 12 cups of water. ទឹក12កែវ In a pot, pour 12 cups of water. ក្នុងឆ្នាំងចាក់ទឹក12កែវ 4 tablespoons of kosher salt. អំបិល4ស្លាបព្រា Pour the salt in the water. Stir until it dissolved. ចាក់អំបិលចូលក្នុងទឹកកូរឲ្យលាយ Water will look cloudy, but will clear after boil. ទឹកមើលទៅអាប់បន្ទាប់ពីដាំថ្លាវិញហើយ I taste the water. It's salty enough for pickling. ខ្ញុំសាកទឹកនឹងវាប្រៃល្មមដើម្បីធ្វើជ្រក់ Turn on gas to medium heat. Wait for water to boil. បើកភ្លើងក្តៅមកភ្ជុំរងចាំទឹកពុះ In a large bowl, fill it up with cold water. ក្នុងកធុនធំដាក់ទឹកត្រជាក់ឲ្យពេញ Submerge in and out of water. By doing so, will make the dirt come out. ជ្រលក់ស្ពៃចេញចូលក្នុងទឹកដើម្បីឲ្យដីចេញមក Shake up the water before draining with a colander. ឲ្យរស់ទឹកចេញមុនស្រង់ដាក់កញ្ច្រែង Pour out the water, rinse out the bowl. Refill it with cold water. ចាក់ទឹកចោលកន្លែងកធុនថែមទឹកត្រជាក់ Wash again one more time to get it clean as possible. លាងស្វ័យម្សាទៀតដើម្បីសម្អាត Once water boils, reduce it to low heat. បន្ទាប់ទឹកពុះបន្ថយកម្ដៅ Gently blanch each side in water for a few seconds. ចាប់ស្ពៃជ្រលក់មួយផ្លែតក្នុងទឹកសងខាង Blanch the stem first, leaf last. ជ្រលក់គល់មុនស្លឹកតាមក្រោយ After blanching, let it drain with a colander. បន្ទាប់ជ្រលក់ហើយស្រង់ចូលកញ្ច្រែង Collect the small leaves with a strainer. ដុសប្រមូលស្លឹកចេញឲ្យអស់
Afterwards, turn on the gas to medium heat. Allow water to boil before turning it off. បន្ទាប់ពីនឹងបើកភ្លើងដាំទឹកឲ្យពុះមុននឹងបិទវា Set aside. ទុកមកកន្លែង You'll need a 3 to 4 quart glass jar that has been washed and sterilized with boiling water. បងប្អូនយកកន្លធំល្មមលាងឲ្យស្អាតស្រោះទឹកក្តៅ Arrange the mustard greens in the jar. រៀបស្ពៃដាក់ចូលកែវ Try to fill in as much as possible. ព្យាយាមមិនជ្រៀតដាក់ស្ពៃចូលកែវឲ្យអស់ The water should neither be hot nor cold. It should be warm when pouring in. ទឹកនឹងមិនក្តៅមិនត្រជាក់វាងំពេលយើងចាក់វា Transfer the water from pot to jar. ដុសទឹកពីឆ្នាំងដាក់ចូលកែវ Fill it up just enough to cover the mustard greens. ដុសល្មមឲ្យលិចស្ពៃនឹង Close the lid once it has cooled down. បិទគម្របបន្ទាប់ស្ពៃត្រជាក់ Place the jar by the window where there is sunlight. ដាក់កន្លចិត្តបង្អួចដែលមានថ្ងៃ Allow up to 7 days for it to pickle, depending on room temperature. ជ្រក់5 6 7ថ្ងៃស៊ីសងកម្ដៅថ្ងៃក្នុងផ្ទះ The pickle should taste sour and crunchy once it is done. ជ្រក់ស្ពៃរួចហើយពេលញ៉ាំជូរស្រួយស្រេះ Thanks everyone for dropping by. See you in the next episode. អរគុណបងប្អូនទាំងអស់គ្នាដែលមកទស្សនាជួបគ្នានៅភាគបន្តទៀត